Pani kheti la Saitan. Shirt bi nalai na kam kuri de. To ini machine bi nai. Gari hal bi hat bhrai di. Aru machine bi hat bhrai kuri. Acha. Ini madad kuribole, ini sati satini khan, ini bosti te madad baji kuri. Aru ahibole ase baji. Acha. Madad kuribole bishi ahise na? Hoi. Hoi, hoi. Hello friends, welcome back to my channel once again. This is Jings Pucham, Naga Mountain Boy. Aji la video bishi bhal aru bishi interesting ekta bole ase. Sadi Muljin de, bhal ase na Sadi? Ekdam bhal. Wah. Aji Sadi Murgan pani kheti te jai ase. Pani kheti te ajikali dhan lagai ase. Bishi bhal hobole ase. Aji bishi gorom din ekta ase. Etia moi jun ghas la bitor te thaka para eman sun nai. Hoile bi jai kena bishi gorom hobole ase. Hoile bi aji la video moikhan kam kura khan dikhabo aro bishi bhal aro bishi interesting ekta hobole ase. Sob manu sai thakibi de. Aji la din tu gorom na, gorom hobo na. Ai, ai, aji la din tu kam bi kina kuribo. Napongji kena rasta te munduk prai jai ase. Jai kena sai jabo de. Hoi to, hoi to. Bishi jackpot to sabi de. Hi, hi, Gonum. Hi, Go. Hi, Go. Pani kheti de. Acha. Pani kheti de jai. Nodi, chutu wala nodi ekta par kuri na jai. Ete ta ekta duita ase kheti. Aro etu par hoi nai bishi wala ase. Bishi sari de ase de. Pani la source ase etu. Hey. Ena ase pani la source. Phale ase, age phale ase kheti toh. Aji moikhan rasta te bishi jun jai ase. Alag alag kheti nijor nijor jai ase hoile bi rasta te mili kena eki jai ase. Dhan bi ase. Olop pra gira nai khan. Bambi. Etu bi ekta kheti ase. Etu toh ekta ase. Aki bali bishi ase. Aji la din bishi gorom hobole ase. Hoile bi upai nai. Moikhan jai kena pani kheti te kam kuribole ase. Aji bishi dukh pabole ase. Hoile bi ekko nohoi. Exercise loi kena kam kuribo. Etia rasta te, etia toh punchibole time hoi ase. Ena ase de. To, Sadi Mujin. Bye. Etu Mujin jai ase, hoile bi alag alag jai ase. Tai toh etu la kheti jai ase. Aro moikhan bi phale jai. Etu para rasta sob te ena loi jai ase pani toh. Ephale bi bishi jai na ase. Moikhan toh ephale jai ase. Kote jai ase? Yate kam te jai ase. Oh, kheti na? Hoi. Acha. Hi, ko ase? Hi. Etu ase, bosti manu khan la kheti toh. Sob toh. Dije. Oh, ko aise na kheti te? Oh, aise de. Hello. Acha. Morning, sobke. Aji etu moikhan bosti manu khan la kheti ase na? Hoi, hoi. To apni kun la kheti jai ase aji to? Ai, moi la sati laga best friend ekta ase, tai la kheti te jai ase. Hoi. Ini moikhan bi kheti nai hoile bi madad kuribole, ini sati satini khan, ini bosti te madad baji kuri thaka toh aji toh moi bi jabo koi na, moikhan sati ekjon duijon jama kuri na jai ase. Etu sob moikhan bosti laga pani kheti ase. Jum kheti alag ase aro etu sal toh pani kheti sob para banai kena ase. Etu para moi khan bi enjoy kuribo aro kam kuri kena ahibo koi na aji toh jai ase. Aji kam toh kina kina kuribole ase apuni khan? Abo tai khan malik khan kine kobo, dhan lagai le bi aro kiba etu mati kiba kurile bi, main kurile bi, etu tai khan kine kobo, etu hi kuribo. Thik ase. Tai khan jaga pungji kene aman sob sabo. Thik hai, thik hai. Acha. Kokai moikhan alag alag kheti jai ase. Hoile bi rasta te log pa pra olop eni kotha kura ase. Etia bosti manu la kheti khan toh, etu khan sob ase, ephale bishi ase. Aki te toh rasta te toh ekta duita olop olop ase. Hoile bi ephale, aki phale jai kena bishi ase. Etu ase rasta toh, bosti pra aha rasta toh. Aro etu ase kheti khan toh. View khan toh ena ase. Ena ase. Etu khan purana kheti hoile bi bhal nai. Sob biya hoi jaise. Dhan khan toh. Sabo, ekta kheti te. Etu khan tai, tahan toh shilo toh etu suka kheti bi banai na ase. Etu khan toh. Aro niche phale toh pani kheti ase. Dikhai dibo de kun kun ase. Ma, kun kun ahi kena ase aji toh? Aji toh kheti te kun kun ahi na ase? Moikhan tinjon charjon nishina ahi kena ase. Suka na pani kheti kam kuribo? Pani kheti. Pani kheti na? Hoi, hoi. Acha. Pani kheti kam kuribole jai kena ase. Kinika koa? Apni kot jai ase? Oh, moi bi ekjon kheti la. Oh. Acha. Uncle la kheti te modot kuribole jai ase. Oh, thik ase, thik ase. Kheti khan toh ena ase, view bishi bhal ase. Sob toh he bosti manu khan la. Jackfruit ase, ajikali khabole time hoi jaise. Ki kuribole banai ase? Bishi toh. Aji dhan bandibole. Oh, acha, acha. Lagabo karne na. Hoi, hoi. Etu olai kena, etu para bandi toh he. Hoi, hoi. Enika kuri kena he. Hoi. Etia aram kura time te etu banai na rakhise le toh. Etu aram kura time te etu. Hoi. Age te easy hobo na? Hoi toh. Etu na ase he. Kiba toh dhan toh olai kena, etu para enika bandibo na he. Acha, hoi. Etu karne. Hoi, jai kena aro lagai dibo na? Hoi, hoi, jai kena etu lagai dibo. Thik ase, moi toh aki phale jai ase. Oh, de. Acha, acha, acha. Uncle la kheti jai ase. Hoile. Sai kena berabi aji. Oi, kheti jai na ase na? Apuni laga? Apuni laga kheti ase? Acha, acha. Tai la kheti kuri ase. Etu dhan khan toh lagabo karne ase. Etu sob toh dhan toh pani kheti te dina ase toh. Ekta jaga te na rakhibo. Ekta jaga te na lagabo, lagai na etu olai olai na transfer kuribole ase. Ena ase toh pani kheti toh. Bishi bhal para olai dise dhan khan toh. Pani la source bi bhal ase de. Ena ase. Kheti khor phale ase. Pani la source tu ena ase. Sob pani te spread kuri ase etu. Etu la pani tu. Etu khan toh mati toh main kuri loise. Ena ase. Aro yate dhan laga nai. Aro dhan laga khan tu ena ase. Age te bi lagai ase, aunty aro uncle khan para. Moi etia jai na dikhai dibo. Ena ase. Ephale side bi lagai na ase, dhan toh. Ena ase. Etia toh moi kheti punchi loise. Hoile bi moi ja la kheti ghor toh aro uncle la kheti toh puncha nai. Etia rasta te ase. Ena ase. Sabi, dhan lagai ase. Moi etia jai na dikhai dibo de. Kolau nau. Dhan lagai ase na? Acha. Acha. Dhan khan tu ena bandi na rakhi de. Ena bandi na rakhi na olai olai na lagabo. Machine para nohoi, hat para eneka kuri ama. Hat la na? Apuni la kheti ase ola uncle? Hoi, hoi. Acha, kiman dangor ase apuni la kheti toh? 1 hectare nishina thakibo. 8 nishina? Dangor ase toh. Jua sal toh kiman katise? Jua sal 100 opor te katise. 100 opor na? Mohan bosti hisab te toh bishi katise. Kila hoile toh mohan pani kheti iman nukuri. Jua sal aro etu sal hi kuri ase. Bel area ase toh na? Hoi. Etia bishi katise hoile toh etia toh 27 sal kuribo toh na? Acha, thik ase. De. Mayong ne nyang. Aunty para bi. Ai, ai, koyo, koyo. Machine nai, hat prai enika kuri kena kam khai. Dhan laga toh ekbar dikhai dibo de. Ena lagai de. Pani kheti de. Ena lagai. Bosti manu khan la kheti ase. Toh family kiman jun ase aro kam khan kinika kina kuri olop koi dibi na moi la viewers khan ke. Hudia karne bishi khushi pai ase. Etu 30 para shuru kuri na 25 ghor kheti nishina ase. 25 family nishina? Hoi. Acha. Etu ama khan toh ini machine bi nai. Gari hal bi hat prai di. Hoi. Aro machine bi hat prai kuri. Acha. Etu ama khan bosti toh upai nai. Tina bosti hoa para. Hoi. Etu para hal bi hat prai. Kudrang prai mari. Acha. Aro machine kura bi hat prai machine kuri. Aro laga bi hat prai lagai kuri niki. Hoi. Etu kam kuri na khabole ase. Kuri na ama khan etu tok pai kena kuri kena khai ase. Pani la source bi bishi bhal ase de. Nai na. Bhal ase, kene ase. Aro ephale toh manu bishi jai kena ase, moi etia jai kena dikhai dibo de. Yate ase, uncle ekta la kheti ase. Ephale toh tai aji toh manu bishi loi jai kena ase. Kolau ne nambam. Olop jai kena dikhai dibo de moi de. Ena ase, pani la source bishi bhal ase. Pani kheti la source ase etu. Dhan khan toh olai na ena pani te bichai na rakhibo. Etu bichai na rakhi na ena lagabo. Etu bia nohobole, nomoribo karne ena laga time te na. Ekbar rest kura time te ena rakhibo lage. Pani la source bi bhal ase. Enika ase. Bhale ase. Bishi manu jai na ase. Moi dikhai dibo etia. Enika ase. Uncle ekta la kheti te bishi manu modot kuribole jai kena ase. Ahi kena ase na sob na? Ni sha ni boya onya yo. Oh. Amai ka ki yo. Apni la kheti na? Hoi, hoi. Hoi. Etu achi lagabo bola etu na? Etu achi lagabole safa kuri ase. Achi lagabole safa kuri ase na? Hoi. Papa bi ahi kena ase. Pani la source bi bishi bhal ase de. Kheti la osor de ase. Sob manu aise, ase na? Yate bi uncle duita bohi ase. Kolau ne o? O, bika o buja. Hakka shakka thamni jani. Aji mohan aha toh hoishe koile uncle la kheti te ase. Kiman jun loi jaise uncle? Ai, manu toh kiman ase? Kobo napare o. Aro ahibole ase. Acha. Modot kuribole bishi ahise na? Hoi. Hoi, hoi. Bishi bhal ase. Bhat bhal nubungji ma ina. Olop mon dukh ase. Hoi, olop mon dukh ase. Etu tai laga dari aro tai laga cap toh same color ase. Ami la ngombo ase etu. Moi age te koa toh tai ase. Moi laga best friend. Tai la kheti te modot kuribole ahise na? Thik ase, pani bi kheti la osor te eman bhal para ani loise. Bhal ase. Etu opor para pipe para loi kena aha ase. Kono la koi na? Acha. Kheti ghor dikhai dibo olop te. Kun kun ase? Nam bam ko ne? Agoi je no no. Agoi ne? Yate uncle la kheti te toh modot kuribole bishi ahi kena ase. Etu moi toh upai nai, aji toh moi la uncle ekta la kheti te jai ase modot kuribole. Pani toh wow. Tai khan etia toh dhan lagabole shuru kuri ase. Dhan lagai ase. Uncle, dhan toh kina lagai ase, olop dikhai dibi na. Dhan tu ena lagai lagabo. Ena lagai. Baba para bi ena lagai ase. Etia etu dawai ekta dhali ase uncle para. Hoile bi etu kiba chemical nohoi. Etu dhala toh chimti sob polabo. Etu dhala nahoile toh chimti para kam kurile napare na. Bishi kamuri na. Aro etu dhali kene shile toh chimti khan toh sob polai jabo na. Thik ase. Ephale ase moi ja kheti toh etu ase. Etia moi jai na dikhai dibo de. Moi etia toh kheti bungchi loise. Sob la kheti te birai birai na ja para olop deri hoi jaise hoile bi etia last te finally bungchi jaise, kheti toh ephale ase. Ephale ase. Enika ase, kheti bungchi se etia toh. Pani kheti howa para rasta toh upai nai. Enika ase rasta toh. Etu dhan toh hoishe koile lagabo la karne ase. Bungchi loise moi he. Kheti etu brinjal purana kheti, jua sal laga ase etu purana kheti te na. Last year toh suka kheti kam kurise. Aro ena ase. Moikhan aji yate rest kuribo. Jai kena ase na? Oyo. Moikhan etia bungchise. Moikhan charjun. Aise na aunty bi na? Aise to, moi khan to humaise to. Oh, humaise? Hoi. Moikhan charjun. Kosong pra humaise. Etu sob ase, aki phale manu bishi jai kena ase. Bhale ase. Pani bukibole jaise aunty. Hoi to. Aji khabole la pani bukibole ja ase tai. Pani iman sapha toh nai. Eku nahoile bi upai nai. Ena khabole ase. Etu ase fruits. Tinga ase de, etu bhal ase. Etu tu tinga ase. Etu ase duita me jungle te ba. Kheti tu ena ase tai. Moza ase de, moza hai. Terrace cultivation. Pani kheti. Ami khan pani kheti te kina kam kuri ase, olop dikhai dibo. Ami khan toh hoishe koile toh eku machine bi nai, guru khan bi nai, khali manu para mati bi bhal para gundibo, manu para mehen kuribo, manu para lagabo, ena ase. Eku machine nai. Khali manu para hard work, nijor la hard work para kuri. Toh sai loi de, olop dikhai dibo de, moi de. Moikhan etu bhal para spade ase. Kina kam kuri sabi de. Mati mehen kura ase etu. Ena ola piche de chapabo tin pra. Tin pra ena chapabo. Pani kheti la Saitan. Shirt bi nalagai na kam kuri de. Iman sunny day hoishe hoile bi upai nai. Ena kam kuri de. First toh etu mati toh bhal para olabo lage. Olai na enika thing para chapabo lage. Ena ase. Bishi hard work ase de. Hey. Etu toh tan lagai loise. Oh, phale chapai kena ase. Aji, age te chapa ase. Etu khan sob toh. Aru etia kam kuri ase. Etu sob toh kam kuribole ase. Enika ase. Yate bi chapai na rakhi na ase. Age te kam kura ase etu khan toh. Shirt bi nalai na kam kuri ase. Bishi hard work ase. Aram kuribi, aram kuribi. Aram kuri lobi etia toh. Aram kuri lobo de. Kam toh ena kuri ase. Etu. Bishi hard work ase toh. Kam na kurile ki khabo? Hosa ase, hosa ase. Kuribo lagibo. Etu corner corner khan toh pani napulabo karne banai ase, kam kuri ase. Aro bhal ena ase. Mati mehen kuri ase. Ami toh chokra ase dei. Kheti kura nai. Acha. Number lagile. Number lagile kobo. Number. Number mangile dibo na? Hoi, mangile ekdam dibo. Etia mati mehen kuri ase. Aru corner te pani nachabo karne chapai di ase. Aro enika he pharua, spade prai mehen kuri ase. Thik prai. Mohan machine aro guru khan eku nalage. Khali manu para ena kuri he. Manu para kam kure. Guru suru eku nalage. Ena kam kure. Thik para kam kuri di ase. Etu khan sob te mehen kuribo moi. Mehen kura piche te lagabo dhan toh. Ena ase. Etu khan sob toh lagai lagai na jabole ase. Etu khan toh lagai loise. Dhan bishi bhal ase etu khan toh. Etu khan toh sob lagai loise. Lagai loise. Ephale bi ena ase de. Ephale bi mati mehen kuri ase. Aro opor te toh dhan lagai ase. Pharua nathakile bi thing para bi ena mehen kure. Thing para bi chapai. Chapai de. Ena ase. Pharua para olabo, thing para chapabo, ena ase. Aro yate aunty, didi, ama khan para dhan lagai ase. Etu ase dhan toh olai na bandi bandi na rakhi na ase. Etu ase dhan toh. Etu lagai yo. Ena bandi na rakhibo, ena bandi na rakhise koile toh easy ase. Aram para loi na lagabo, ena ase. Ena ase. Aro dhan lagai ase na. Etia didi aro aunty khan para dhan lagai di ase. Dikhai dibo de. Osor te dhan kina lagai dikhai dibo. Ena lagai ase. Etu sob ephale toh lagai loise, lagai loise etu khan toh. Aro etia opor para niche te lagai lagai na ahi ase. Thik para lagai ase, moi baba para laga dhan lagai ase na, baba? Dhan lagai ase de. Tai para dhan lagai, bishi speed para, smart para lagai ase. Dhan toh ena lagai. Pani giri ase hoile bi upai nai, ena kam kuri ase. Pani girise hoile bi upai nai. Ena kam kuri ase mane. Aya. Pani kheti te toh, pani gira time te kurai, iman dukh napai, enjoy bi bishi enjoy ase. Sob piche se kam kuri kuri na, upai nai. Pani gira time te kam toh aro bishi kuribole pare. Yate bi sabi de, moi back side pra dikhai dibo de. Pani girise hoile bi kam kuri ase na. Pani gira time te moza na. Dukh bi pai. Enjoy bi enjoy. Iman dukh napai. Pani gira time te olta. Sob manu kam kuri ase. Etia moi la viewers ekjon pra tai bahar te thake toh taila kheti ghor dikhai dibi ena koise. Toh moi jai na dikhai dibo. Etu ase taila kheti ghor toh. Etu ase de kheti ghor, moi etia osor te jai na bhal para dikhai dibo. Taila ama aro baba khan jai na ase. Etu ase kheti ghor toh. Moi osor te jai na dikhai dibo de. Ama khan jai na ase. Na ase. Ya kholo no me de. Ya kholo ne. Ho, ho. Na ase. To moi jai na ghor bitor dikhai dibo. Kheti ghor ena ase de. Bhal para sai lobi. Olop andhera ase, sam hoi jabo. Na ase. Bahar te olai na dikhai dibo. Etu toh koi jalo na. Yate toh etiai lagabole kam kuri ase. Aro laga nai. Na ase. Na ase de, aro niche phale la pani kheti. Na ase. To friends khan, kam kuri kuri na dukh bi paise, enjoy bi kurise. Weather bi bhal nai, morning te hoise koile toh ekdum sunny day thakise. Hoile bi etia adha din te pani bishi giri na ena kam kurise manu. Aji sam hoi jaise, etia toh ghurai ase ghor te. Ghumabole ahibo ena bhabisile, aji Wednesday ase, church jabole ase etu para. Iman deri bi nohoi, eni 3 baji ena te ghurai ase. To friends khan, ena la video bishi bhal bhal anibole ase. To please support kuri thakibi de, sai thakibi. Please do support, keep watching. Aro see you, bye bye.